Ибіг аал чӧбінде 2019 чылдаңар чарытхы палғалызын наачылир паза орамаларны чарыдар тоғыстар апарылчалар. Аны орындағы ӱлгӱлер иң пастап кічіг паза тастах аалларны тилідер, соонаң чарытхыны ӱзӱрлир программаларға кіріп толдыр полчалар. Халғанҷызын мындағы устағ-пастағлар 2020 чылда республика синіндегі марығдарлазып утып алғаннар. Аалдағы бюджетке 1 миллион 715 муң салковай киріп алғаннар. Тыхтағ тоғыстарына ідӧк пос ахчазын саларға киліскен. Амды аның пос оңдайлии тузаланарға чарир. Мында пӱӱн тоғынча Таштыптағы пос идінҷек Вахрушев Олег Николаевич. Ол тахта тоғысчы кізі, ізестіг кізі, аннаңар аныбың договор иткебіс. Тоғынча. Пасха даа олар пар, но Олег Николаевич уже ӱзінҷі чылы пістің тоғынча. Конкурс табылған, я? А мында пу прямой контракт, 240 муңа, анда конкурс чох, прямой. Пу оңдайнаң Ибіг аал чӧбінде прай алты орамада чарытхы турғызылған. Ӧӧн завхоз полған аалда ӱс орама чарии тӱскен. Ибіг пилтірі аалда ікі орама, Ибіг пазында пір орама. 2019 чылда кічіг паза тастых аалларны тилідер программа хоостыра сах мындағ тоғыстар Пиҷе Хол паза Харой аалларда апарылғаннар. Орындағы ӱлгӱлер мынаң на пу тоғыстарны тохтадарға сағынминчалар. Постарының алнында алғым пӧгіннер турғысчалар. Ну, сағыстар пар, пістің Ибіг пазында ещё пір ораманы ит саларға. Паза Ибіг пилтірінде. А пу программа тоғынча, пазох октябрь айда пазох полар нооза конкурс. Анда аралазарға сағынчабыс. Пу пылтыр ирт полбаабыс, анда, ну, конкурс есть конкурс. Кем дее утып алча, кем дее соонда халча. Таныхтирға кирек, энергетиктер орамаларға чарытхы тиріглерні турғыспинчалар. Тоғыс хоостыра ӱзіл парған алай иргі імектерні алыстырчалар. Сағам Ибіг аалда халғанҷы тоғыстар парчалар. Идінҷек пір неделяға ла чарым километр палғалысты тыхтабысхан. Аалдағы чуртағҷылар мындағ чахсы алызығларны кӧріп, орындағы ӱлгӱлернің тоғызын пӧзік паалап, постары наа сурыныстарнаң айланчалар. Аның хоостыра тізең наа пӧгіннер турғысчалар. Иди Ибіг аал чӧбіндегілер республика программаларында пӱӱл дее ӧткін аралазарға сағыстығлар. Альберт Колымаев, Евгений Чаптыков, хабарларға.